Unsay pangalan sa reindeer ni Santa Claus? At least tulo. Dada, Kati, Janice. Karon sa plaza sa Bawi. Atay pag-game karon, makatubag sa atong mga tanan na sila yung mga sweatshirt. So, let's go! Tagay ko at least tulo ka pangalan sa reindeer ni Santa Claus. Kung matubag niyo ang mga tanan, namoy bangason shirt. At least tulo ka pangalan sa reindeer ni Santa Claus. Isa na. Wala pa doon. Yun, wala na. Hirit na. Amping mo. Amping. Pagyan, Rodolph. Reindeer ni Santa Claus. Isa. Doon na lang. Tulo ka pangalan sa reindeer ni Santa Claus. Si Randy. Nandiyan sa Randy. Kada rin nyo na. Thank you. Salamat kayo sa participation ng mga... Unsay pangalan sa reindeer ni Santa Claus? At least tulo. Rodolph. Rodolph the Red-Nosed Reindeer naman ako mabalaan. Thank you guys sa participation. Thank you, ma'am. Maybe. Ayun, no. Simple. Roman eh. Pumunta na roman ko. Why are you running? Unsay pangalan sa reindeer ni Santa Claus? At least tulo. Unsay pangalan sa reindeer ni Santa Claus? At least tulo. Dada, Kati, Janice. Ano masilingan? Guess. Kumudi ma'am. Guess ninyo. Si Melvin. Sisik. Igoy. Uy, unsa may lang tubag. Uy. Shout out Milby Lasya. Support niyo si Ma'am Milby. Yung isa. Thank you.